mission laga kam karne, Isor laga kam karne moi bi gao dina ane kona ulai ase. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase, aru moi la family members khan bi bhal hoi na thakibo kona biswas ase. To moi after long time piche te aru video loi na ahi ase, vlog nohoi, aji laga tu bishi ekta apni khan laga support bi lage, nohole apni khan laga modot bi lage koa laga, eneka laga video ani ase de, koina moi laga family members khan ke sob manu ke janai di ase. Aru moi gao thik nohoi na thaka time te eneka moikhan youth annual meeting jai na wapas aha din laga next din, Sunday te, Sunday laga rati te pra moi bishi moi ke sordi pra moi ke enia kona gao ke affect kuri dise, enia kona bimar hoi na giri jaise moi. Hoile bi Isor morom dawai kha na olop aram hoi na, etia tu sordi tu etia bi bukhi ase, sordi tu na thaka nai koa nohoi, sordi tu ase. To hoile bi specially moikhan laga youth khan, moikhan laga leaders khan la, moikhan laga group te moi share kurise. To etu laga video, etu laga moi eneka happen hua laga video bi moi olop apni khan ke dikhai dibo. To etu kunba khan tu enia koise koile bi, fake ase, etu bi eneka bi bhabibo na. Etu karne fake nohoi, to etu ase, to apni khan ke moi lagai dibo kona etu janai dise. Sabse age etu sharing kuri di ase. To etia to topic te ahi jabo. To topic tu ki ase koile tu, eneka ase to, moi laga sati ase, to tai laga bosti tu Eking Singram bosti ase, Eking Singram te thake. Tai laga nam tu ase Haisuite, Haisui bi koi, nohole Haisuite bi koi. To tai ekta, tai bi tai laga maiki lo kuri na enia shadi kuri na bhal kam ekta kuribo koina tai ulai na ahi ase etia. To etu tai ki kam kuribo, ki kuri ase, nohole ki ase koile tu apni khan ke moi duijon eke lote bohi na eneka discuss, duijon laga integrate kurina tai ke bi moi bi enia kenika system ase etu khan bhal para hudi na apni khan ke bi, moi la viewers khan ke bi moi bi dikhaise koile tu bishi bhal thakisile. Hoile bi ki kuribo pai nai, tai ke bi log kuribo para nai, hoile bi tai moi ke video soto ekta clip moi ke banai na pathai di ase. To etu tu ki ase koile tu, oi Isor, sob manu ke eneka ase to sabi, dunia te moikhan jonom kurina ahi na, to rasta alag alag ahibo. To rasta te kunba manu ke officer kuribole, kunba manu ke bhal kam kuribo karne, eneka alag alag eneka talent nohole bi gift diye na, etu moikhan laga Baba Isor para. To etu nisna tai ke bi ekta gift bi ase kobi, nohole bi tai bi para tak tai bi bahar te thaka time te hoile bi tai bi hika bi hikise koise. To enia hoina moi ke koa laga hisab te tai bi hiki, bahar te bi tai bi eneka laga te bi jana thakise koise. To enia hoina thaka la ase. To tai tu, etia moi apni khan ke sharing kuribole mon tu phone te para bi duijon bhal para kotha kurise, kotha kuri na, oi, moi bi mission laga kam karne, Isor laga kam karne moi bi gao di na enia kona ulai ase sati kona koa karne moi bishi khushi paise tai ke. Aru specially tai maximum 40 years, 40 years above khan na, etu 30 years khan tu olop tu young generation eko effect bi no, effect hua tu komti thake. Hoile bi 40 years upor khan tu gao te effect noa eneka khan bishi ulai na thake. Nohole moikhan laga theng, moikhan laga theng te bi sobse niche te eneka bikha laga, nohole moikhan laga etu arms na, eneka arms etu join laga jaga te bikha, eneka alag alag moikhan ke eneka moikhan face kuribole pai. To etu laga tu tai malish kuri dibo, massage kuri dibo, aru tai tu mission laga kam karne kuribo koina ase. To tai, oi, kunba manu pra tai khan laga khushi pai na, tai khan enia kuri di na khushi pai na, 1 taka 2 taka hoile bi dise koile bi, itu dia la tu tai mission la kam tu kuribo, mission la field te kam kuribo koina ase, koina itu moi laga viewers khan ke janai di ase. To kotha tu iman te moi chari thakibo etia. To apni khan ke bi video sabole dibo. To video etu tai kinika kore, kinika kurina malish kuri ase, etu khan apni khan ke bi dikhai dibo. Etu piche te aru olop kotha kurina aru ahibo. Ete moikhan laga pao ete ase. To, tai laga gao te bishi problem hoina ase. I, tai ko menang bam sami por me chenga rangai mi. Ma gi do gi gum. Ete. Lo na ibi. Ete na api bung. Ete na kubra. Ai gale je pthau sia ja hang. Ete na ai je ibi ete na angum de galo tai na pthau sia ja hang ba. Tai putaka ai na. Chalo to apao tu koi dise. Tai la theng tu rati te tai ghumabole napare, aro tai la theng bi bishi temperature huai, aro tai la theng bi bishi kape koi rusi khan, aro hat khan bi hilibole bia ase koi, aro tai la komor bi bikhai ase koi, etu karne tai ke moi massage kura shuru hobole ase. So, etu karne video te sai thakibi apni khan bi de. Chalo. Te pire. Bami bimi chengan cha bimi piram piram chenga bami bia chi bimi na hange. Relax paise hoise. To tai komor bikhai foot massage sob kuri dise. Hari je bambo ge. Pon je malis tai begene te je kon jong ai bida, je bi ba, je no ma pla le ne. Te blen jo bida. To da bi da ra ne. Etu ase, to shuru pra last tak sai dia manu ke bishi, apni khan ke bi Isor pra, Isor pra bless kuri dibi, aru apni khan kiman jon bi etu moi sharing kura laga kotha nohoile aru tai laga video moi tai malis kura laga sai na apni khan ke kinika lagise, kinika feel kurise, nohoile bi apni khan kinika bhabna kuri, kinika ase, to apni khan comment section te kuri dibi. Aru kiman jon bi etu aji moi laga video sa apni khan ke bishi bishi thank you. First to last sai dia manu ke aru ekta kotha sharing kuri dibo. To tai laga, tai bi YouTube channel notun khuli na ase. To etu laga channel bi support kuri dibi, subscribe kurile to eku najai, subscribe kura karne to eku dukh bi nohoi. Etu karne tai laga channel bi subscribe kuri dibi, kona etu bi humble request kuri di ase. Aru apni khan eneka ekjon jon ke support kurina aha nisna, aru tai ke bi support kuri dibi, etu bi request kurina koi di ase. Aru thik ase, to jinda thakise koile to next video, next vlog te aru log kuribo. To sob manu ke first to last sai dia manu ke Isor pra bless kuri dibi kona etu janai di ase. Aru video bhal lagise koile to like kuribi, share kuribi, comments kuribi, aru notun manu moi la channel te visit kurise koile to subscribe kuri napahori dibi bilkul bi. To titya karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ, अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन।